Risibí e kolor saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djaluna sinku di yanüari aki i ku e pas i trankildat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta roba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos Riba djaluna sinku di yanüari, e título ta Pablo su petishonnan di orashon. Algun aña pasá tabata tin un pastor ku a papia tokante orashon ku ta drai rondó di ami, ami i mi nesesidatnan òf deseonan. El a karakterisá nan korektamente komo orashonnan chikitu egoista, pasobra Dios tin kosnan mas grandi na mente. Lesa e orashon di Pablo di Filipensenan unu, nuebe te ku diesun. Kua ta su enfoke i ki petishon grandi e ta hasi? Kiko e ta bisa bo tokante orashonnan? E ta bisa, I esaki ta mi orashon, ku boso amor por abundá mas i mas ainda den konosementu berdadero i tur disernimentu, pa boso por aprobá e kosnan ku ta ekselente, Pa ta sinsero i sin kulpa te na e dia di Kristu, siendo yená ku e fruta di hustisia ku ta bini dor di Hesus, pa e gloria i alabansa di Dios. E orashon aki tin solamente 43 palabra na griego, pero ta kontené tur e preokupashonnan di Pablo ku e lo amplia riba dje den e restu di e epistola. Amor Konosementu, disernimentu, ta sinsero, no kousa ofensa, i e hustisia ku nos tin pa medio di Hesukristu. Tras di e orashon aki, meskos ku di e di ekspreshonnan anterior di gradisimentu di Pablo, tin un énfasis riba iglesia komo un totalidat. Pablo su orashon ta kompletamente enfoká riba otronan, Na nòmber di henter e iglesia i pa su bienestar. Ban wak algun di e elementonan individual di e orashon aki mas di serka. Amor ta abundá mas i mas. Pablo no ta djis resa pa amor, pero pa amor guia den un direkshon spesífiko. Mas konosementu i bon komprendementu. Filipenses unu nuebe. E referensia na konosementu no ta simplemente konosementu intelektual, pero ta impliká un konosementu di kosnan spiritual ku por optené solamente pa medio di komunion ku Dios i estudio di su Palabra. Nos ta bai mira Efesionan unu diesshete, tambe kuater diestres i Timoteonan dos kuater. Nos ta bai esei. E ta bisa. Pa e Dios di nos Señor Jesucristo, pa por duna boso un spiritu di sabiduria i di revelashon den e konosementu di dje, te ora nos yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá, na e midí di e statura di e plenitut di Cristo. Kende ta deseá pa tur hende wòrdu salbá i yega na konosementu di e bèrdat. Disernimentu, Pablo ta splika esaki komo kapas pa distinguí loke ta importante di bèrdè. Distinguí esaki for di loke ta moralmente dañino. E ora ei boso lo ta puru i falta. Filipensenan un dies. Ta sinsero, Palabra na griego ta nifiká husga pa e lus di solo i ta referí na un puresa di akshon sin mancha. Tur loke kristiannan hasi mester ta mas transparente ku e lus di solo. Te ta palabra di Ellen G. White, Rejection Christ, página shete un. No ta kousa ofensa. Esaki ta nifiká pa no ta un piedra di trompeká, pa no bisa òf hasi nada ku lo hasi mas difísil pa un hende kere. Hustisia pa medio di Kristu. Pablo ta papia eksaktamente tokante esaki den e epistolanan di Romano i Galatio i lo amplia riba dje den Filipensenan tres tambe. Nos no tin hustisia di nos mes, sino solamente loke nos ta risibí pa medio di Kristu. Loke sea nos hasi, kon nos amor por bira mas kompletu? Filipensenan un nuebe. Dikon esei ta asina importante pa bida kristian? Tin ku bai, nos ta bai resa Promé Korintian diestres, un te ku ocho. Ta bisa, Maske mi papia lenga di hende i di angel, ma mi no tin amor, mi a bira manera un gong ku ta zona òf un simbal ku ta resoná. I si mi tin don di profesia i ta komprendé tur misterio i tur konosementu, i si mi tin tur fe pa kita serunan for di nan lugá, ma mi no tin amor, mi no ta nada. I si mi duna tur mi propiedatnan pa duna e pobernan di kome, i si mi entregá mi kurpa pa wòrdu kimá, Ma mi no tin amor, esei no ta sirbi di nada. Amor tin pasenshi. Amor ta kariñoso i no ta yalurs. Amor no ta gaba i no ta arogante, e no ta komportá su mes indesente, e no ta buska su propio interes, e no ta wòrdu proboká, e no ta warda renkor, e no ta regosihá den inhustisia, ma ta regosihá den e bèrdat. Tur kos e ta tapa, tur kos e ta kere, tur kos e ta spera, tur kos e ta soportá. Amor nunka ta faya, ma pa loke ta donnan di profesia, nan lo wòrdu kitá. Pa loke ta lenganan, eseinan lo stòp, pa loke ta konosementu, esei lo wòrdu kitá. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun djaluna sinku di yanüari. Keda di tjun, rumannan, i danki ku bo tjun ku nos por a studia esaki tambe huntu, Pablo su petishonnan di orashon. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta spera ku abo tambe ta bin hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali semper m'a pidi bo pa abo share. I mañana mañana nos a sigui. Nos a sigui ku e sheitu di tur dia. I keda di tjun, ruman. Pasobra kada un ta un kandela. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.